Tuin a hiai a unaupa Thiaumalal Guite i houlimpih nawn ding a, amah leng North East Fight League a MMA Championship a kha gold medal hi khat ana latu ahi a, hi a ngaihsang huai ua, amah toh houlimna saulou in a i nei nawn di. Lal, nang kha entute'n a chiang zosia hon theihna ding un a, na veng min pan a, na nu na pa chihte non gen thei diam? Kei ka min ahihleh Thiaumalal Guite hi a, ka pa min Khamlianpau, ka nu min Ngailianmawi. Tu lel in a headquarter veng a maw. Mi lua in ka om ua, kei toh ka u Thangsanmung ka om ua, ka un vak ahi. Oh, ahihleh nang kha tua maw. Hiai competition kha na va tel masakna pen hia? A mai na tel kha hia? Tel kha hia. Title belt pen na hia maw. Oh. Hia. Huai pen kha China ba pen hia maw. Tu a nihveina chi di hi. Oh, a masa pen kha koi mun a? Nongmeibung Multipurpose Hall tu, tua ka telna mun mah. Oh. I bangchi na sa leh competition bang a nihvei tel ta chihna maw. I na experience khenkhat non gen diam? Ka experience pen tam nai kei leh leh, ka gen theih omsun chu, kuan na di, finance lam chu ahi pen a maw. Huai bak a preparation pen chu, kei apan a ka theih khiat khat leng omlou ahih ziak a, ka master pa, Sir Master DC Khum maw. Aman a hon hilh teng mah leh, hih theih khomkhom a, huaite in a repeat te khong toh kuan kihi in chin. Huai zoh, hiai a, tu hun a ka kuanna ding a, hun lemtang a line kon gen ding a maw. Sum leh pai lam kineilou ahih ziakin Pu MDC Suanchinpau maw. Tutung in a, a nihveina ding in a na hon na panpih ta maw. Amah kiang in leng kipahthu ka gen a, Pathian in vualzawl hen la. Maban hun a toh midang panpih ngai omte a ding panpih thei dingin Pathian in vualzawl hen chih ka ngetsak a maw. Ka master pa hileh, ama a ding a lawkna di khat leng omlou ahih lai a leh, koute a ding a hiai kuan tengteng a zou hi na zou lou hitaleh, a gamla hi na na hitaleh, ama seng zen a, bat zen a hon delh tu pa hi a. Kipahthu ka gen chiang un a, bangmah piak zou di lulun chih mah bang nei nai kei leng leh, ka lungtang tong a mangngilh lou ka hi ua. Amah tung a leng kipahthu ka gen taktak ua. Hiai tan hon na delhna toh, ama a ding a lawk ahihkeileh kipahna ahihkeileh mite min phatna bang ngah lou hi maithei leh leh kou a ding a hiai Lamka hon na zong khe tu chih di hia, ka hih di uh, ka taksa uh toh kituak a, ka kimawlna ua hon na makaih tu ahih ziakin amah tung a leng kipahthu kon gen a. Tun a kei toh ka u om ka chi a maw. Amah kha kum class 8 ahi apan a na sem a, kei hon na enkol tou ahi a maw. Nu leh pa bang a ka zat ahi a, amah tung a leng kipahthu ka gen a, ka nu leh ka pate tung a leng kipahthu nasatakin ka gen nawn a, huai bak a ka u ahihleh tun a mistri chu kai ta maw. Amah ziak a leng ki training thei ka hi a, amah school kai lou zen in kei hon enkol a maw. Amah tung a leng kipahthu kon gen, hiai teng kon gen. Nang leng na kai lai hia? Kei chu kai nawn lou, 12 zou lou ing a maw. Oh, khawl phot maw. Ahihleh, Sir Khup in a bang a, amah toh kisai na muhdan bangbang khong ahi dia kisai? Student fel mahmah ahi a, amah fel mai. Experience leng hau din ka gingta. Experience ka chih chiang a life experience a hau a. Muh theih, ka muh masak leh ka thei mai a. 2018 ahi dia, 19 kum a hon pai masa pen a. Hon kuan masak ni kha 19 hi'n chin, 2019 a Salem Veng a ka hong lai ahi a. Neu a neu lai. Kong a gawng giugiau mai. Tua chu et leh leh, a weight cut leh leh chi gap gemgom ta maw. Huai lai a chu hon kuan in chin lunglut chi hon train. Judo khong ka lunglut chi, judo khong a kuanpih, Imphal a ka tournament om hi ven huai a kuan. Puan lah amah a zat theih lou ahih chiang a puan khat chu hon tawi sam, judo dress leh leh zat theih lou ahih chiang Meitei te khong ka khelhpih a, huai khong toh kitou delh. Huai a hon kuan kha kei leh chu tu khong a hiai figure nei din ka ging kei a, physique leh a hoih lou ta. A hun chet a, a kum hun chet a exercise ana la kha. ana pan kha, a zoh chiang huai discipline zui tou den ai chia. A character bang leh hoih mahmah. Class 12 exam hon fail zenzen a, hilele maban a chu continue din ka gingta a, continue theih dandan in a. Dedicate. Student te dedicate kei leh hiai tan tung din leh ka gingta kei a, vek ua amah chauh lou leh, amah leh dedicate mahmah hi a. Zil peih, hih peih. Zil di omlou chiang leh, a zil ma a hon tai. Tai masa, hiai tan hon tung chiang a hon zil. Huai chiang tung tawp chiang a hon tai tou zel. A chang a kou in hon hohna di bang om chiang, gari a leh tuang lou in gari nung a hon delh. Ka nung a hon delh, ken chia. Inn hon pha zel uh chi khong amah inn a, kou inn a pat tai tou zel chi khong in a om sek a. Chi. Tua na siamna toh kisai in a maw. Hiai tua hiai zil toutou na lungsim khong a, bang a mi vuak utna lungsim khong om kha hia? Hon chou khong om leh dia chi khong. Hichi dan lam in i gen chiang in a maw. Kei hi mi doi lok pi ka hi a maw. Mi tun bang mi hon chou om leh tai mai di te ka hi a maw. Chi chu ring sung a mi hon suk maimai leh nat dan kithei chia maw. Kholak a glove leh bun lou a mi hon suk di chu kithuak ut het lou hi chia kei. Street fight chih te khong chu lungsim a leh kingaihtuah kha nailou hi a, khatvei leh ka kisual kha nai kei a maw. Neu lai a mi hon vuak chi lou. A thuak chu thuak kha maw. A thuak khat chi maw. Huai dan om mai chin i siamna bang leh, bang a midang tung a va zat sawm pah maw, kholai khong a kisak deuh a om phanphan thei maw. Hilele huai dan hilou a lungsim hiai bang na neih kha hoih mahmah. Bang a hiai Sir Khup toh kisai na muhdan nang maw, nang mimal in na muhdan non gen diam? Sir Khup toh kisai gen di tampi ka nei a, hilele thupi ka sakna mahmah hileh. Amah, ka gen taksa mah bang a, amah ding a lawkna di himhim neilou hilele. Kou a student te mahmah it tak leh deihsak tak a hon khotuahna te ziakin kipahthu ka gen a maw. Ka kimawl hun sung uh, kei leh ka kimawl hun bang uh a kituah lou hun bang in leh, zan hak ka ngaih hun leh zan hakpih. Amah a buai pen leh hi ding a, kou a kisualte chu rest hun hon pe zel a maw. Ka rest hun un leh zan khong chia i khan lou khong chia amah hi ana buai a, phone khong a thil gelh, ahihkeileh ana pau, ahihkeileh thih di tuamtuam ana nei a maw. Ka theihpih lou un leh tampi a struggle ding chih ka thei ua. Amah leh mi bang a hau a hausa hi, ahilou, ka thei ua. A hahpanna te ziak a hiai tan hon tung zoh, hon tunpih a, kou a student te mahmah leh hon dop sang tou ahi ka chi mai ua, hiai tan ka tung theihna uh amah ziak liauliau in kipahthu ka gen ua, huai banah amah ziak in leh Pathian thupina ka pia uh ahi. I maban a la bangchin a i kalsuan tou zel na sawm a leh hiai tua na line lutna toh kisai maw. A diakin a MMA bang om, kickboxing bang om ahihkeileh ama na lunglut judo bang maw, ahihkeileh thil tuamtuam te i chia om tou ahihna bang a nang i bang line pen tak nuam na sa deuh a? Kei line nop ka sak chi leng, a bul tung a judo hi a, huai zoh in a boxing leh ka kimawl kha maw. Dorka, pro boxing maw. Huai zoh in a hiai MMA hong kimawl pan ka hi a. A nop ka sak chu boxing ahi a, himahleh boxing a kihih siam lou ahi dia. Hiai MMA a kilohching zaw ahi ziakin maw. MMA ka lunglut pen chi leng, boxing ka lunglut pen ka chih hang a, huai ka lungsim om tinten ka chihna hilou in maw. Hiai a martial arts toh kisai himhim, a kung fu i chi hiam a, huai toh kisai himhim kei chi a pum a lung a lunglut pen mah ka hi a maw. Ka neu lai a Jet Li, Bruce Lee, Jackie Chan chihte khong, huaite khong apan a ka lunglutna a hon build up mahmah hi a maw. Nidang in a thil khat hon gen leng nuihzat huai sim. Ka sir pa ka muh tung a ken kha China te dan a, Bruce Lee te dan khong a siam siam dia gingta ing a. Shaolin te, Mong te dan khong a om dia gingta ing a, zahtak mai ka hi a. Huchi lou ka chihna hi kei lele. Tun a, lawm bang a leng kithuahpih thei. Teacher, chin mahmah hi chih ka thei, kon gen thak a maw. Kei lung, hiai maban a ka pai tou na hi leh, kei hi martial arts, mixed martial arts, MMA a maw. Professional fighter ka ut a maw. Himahleh, innsung haksatnate ziakin tun, sepaih a Agniveer bang ana kitry maw. Maban chu, kithei, Pathian pi dandan chih di hinte. A lunglut thu a chu hiai mah kilunglut ahi a. Hiai kizil theihlouh di kum 1, kum 2, kum 3 bang. Agniveer i chih kum 4 service ahi a maw. Huai sung teng khawl ngitnget di bang ka ngaihtuah chiang khasiat huai sim. Hilele i khosaknate leh Toupa Pathian lemgel ahi ding a ka chi a maw. Aman lem hon sakpih dandan hi a, training leh kipan nailou ahi a maw. Huai pen chu huai hun kikal hun kivei sungin leh Pathian in i maban di hon gel khiatsak dia. Huai pen chu Pathian khut a kikoih leh ka chi a. I tham. I kipahhuai a, i tuni hun hoihtak non pia thei a. I huailou in a maban ah leh na hong lohchin tou kha i kon deihsak pen uh hileh maw.